watan dayti linya manipod maditanay ili ti bawang partikular ditanay barangay Paringaw. Ano sa dinukat ada dayti nauram kat nga da pagtaengan kat amon tayo no ayan na dagiti matan na evacuees dagiti residente nga apektado. Babaliti report ni Bombo Raymond Catchor. Catcho. Bombo Raymond, please come in. Oras Bombo Cheryl, live mismo manipo dito'y barangay Paringaw, Ili, Tibawang, La Union, particular dito'y Paringaw Elementary School. Taday tinapektaran ti 27 a pamilya, babaan ti panakauram, dagiti sumagmamano, abalay, amasarakan manipod ijay Sitio Tondo, iti barangay Paringaw, Ili, Tibawang, La Union. Sigon ti may sa residente nga napektaran ti uram, alas 5:20 ti malam pagarup nga nagrugi ti uram, ken nagpartak nga nagramaram iti apoy, gapud agdedegket ti kabalayan kan sumagmamano, nga pagtaengan ket arami ti light materials. Bayat intay panakipatang kadagiti biktima ti uram, adu dagiti NGOs ken duma nga private individuals ti nagipaay ti tulong para kadagiti biktima. Nadanon tayo dito ti Rotary Club, Philippine National Red Cross, Inner Wheel ken adatoy pay tatta iti gundaway ni former Mayor Mary Jane Ortega. Tatanga gundaway intay makauman ti agda mga punong barangay ti Paringaw, ti Ili, Abawang, La Union awan sa bali ni Apo Kapitan JP Pingay. Naimbag nga malumo Kapitan JP. Dagiti ti sumagmamano nga sa ludsud ko kap anya kaditi nagrugyanan iti uram kapitan. Naimbag nga malumo Bombo Raymond. Sigun ti istorya nagitoy bumalay ket adda ti haanda nga naiwanan wenno na ibati nga cellphone charger nga nakasaksak. So kano iti nagrugyanan na iti adda ti pumutok nga nangag ti karuba nga awan met iti tao DJ nga balay ket tatta so nga nagputok ti saksakan so ti nagrugyanan na po Bombo Raymond. Mano kadi pamilya ti apektado iti datoy nga panakauram Apo Kapitan? Iti kabuklan iti pamilya ket dati 27 nga pamilya ken 86 individuals Bombo Raymond. Kap anya kaditi wagas nga inaramid ti kameng ti barangay para mo tagiti naapektaran iti nasao nga uram. Muna-unay Bombo Raymond idi madama nga maururam na po nagiti kuan in panungko dito yun Paringaw Elementary School ta eksakto met bakasyon so amin tatta nagiti 27 families Bombo Raymond ket nakaikabilen iti sagagaysada nga classroom pagdiyayan tat adat ti sarili da nga CR comfort room uno nyaman tapno adamot ti privacy nagiti nga pamilya nga apektado. So dato ti pakabuklan adamag ko Bombo Cheryl kini Kapitan JP Pingay ditoy barangay Paringaw, Bawang, La Union. Adda kaditi kanayunan adamag mo Bombo Cheryl kini Kapitan JP. Yes, maraming salamat Bombo Raymond. Naimbag nga oras Apo Kapitan. Kastamot naimbag nga malumumat bomboan. Apo Kapitan, anyang oras hindi napasamak dayti ka di uram? Idi tinawagan dak bomboan ket alas 6 pasadon di tinawagan dak nga napanak nag-rescue. So idi napanak kon jenti maururam nga balay ket alos skeleton aminan di balay so nga habang tumawag ak iti Bureau of Fire bomboan inalak amin nga fire extinguisher amin nga establishmento ti barangay Paringaw isu iti immediate nga naramid mi nga kumaruba siguro nakaputok kami iti nakurang nga 20 nga botelya iti fire extinguisher nga narigat mi nga manawan bomboan ta kinadakkel iti apoy. Mano nga babalay iti kabuklan nga nauram dita Apo Kapitan? Dati na 27 household bomboan. Malaksit iti daytoy dagita ba babalay nga nauram ka didita Apo Kapitan agdidikket da? When bomboan may sadangan laeng ti diferensyada iti talagang nasupit daytoy nga pagnanaedan talagang agdidikket ti babalay. Isu ti kungkunada nga Sitio Tondo dito yan mi bomboan. Di ka sa ano nga rudan Apo Kapitan di may iti Bureau of Fire ditan di may isa nga pagtaangan nga imuna nga nauram tapos nagramaram ko na tayo di haan ba dagos nga nasubsiban daytoy Apo Kapitan?
Bureau of Fire, dati fire truck na bombuan, talagang haan na nga magubguban, di may isang fire truck, tapos adamot tiga puti San Fernando, nagsasabay dapat, na dumadumang alati nga ili, nga dati fire truck na umayon, bombuan, talagang nagdaktulan di apoy, ngamin, igid baybay, bombuan, Mhm. naangin pa, talagang mapuy-puy-puyan di ka, talagang dumaktal di apoy na, bombuan. Mhm. Mano nga ta po kapitan iti estimate nga gatad ti perdisyon aminan. Han kami pa nagsarita nga nalaing ako pa ti final nga estimation may ginti bureau pa ta nag-assess datatay bumbuan adu nagiti nabati met nga basit nga orno nga sanikwa uno nagiti perak da nagiti bumarangay dapat di may isang pamilya ket kalaklako na jay bilog na laeng bumbuan ket neraman nga napuor di naglakwan na ti bilog. Gatad siguro to 80,000 di napuuran nga naglakwan na ti bilog na bumbuan iso nga nakakaskas ang tinapasamak kadakwada. Imbaglaan nga ro, dapo kapitan, no amin dagitoy kat, aday tinatalgad, idi nga kasasaad, idi anay bakwit dan iti espilaan nga rod. One bomboan nakaipisukan ka amin nga pamilyan sagasagay sa dati classroom dati bukod da nga comfort room so agyam-yamanak nakiti tumultulong urgent mat umay ni Gobernadora Rapi tatay ni Congressman Dante Garcia ni Mayor kan nakiti councils kan naduma-duma nga NGOs nga very supportive so I'm thankful in palista ka bomboan amin nga nagtultulong nga naduma-duma ket nasurok nga sa nga gasot nga tattaon iti umay timulong aglalo tatta bomboan adato iti Inner Wheel Rotary Club Red Cross nadum adato tatay ni Ma'am Mary Jane Ortega nang ti financial assistance kasi matapon ni Congressman Dante Garcia nang bomboan iti sagli 5,000 tunggal pamilya. Wen, mano nga balay, DJ na iraman nga nauram, apo kapitan? 27 bomboan. 27 nga balay, apo kapitan? Bomboan. Okay. Awan, alakat no kas tangarud pangarigan na po kapitan. Kaano agingga kaano nga agnaad. Dagitoy pamilya kunatoy ditana ayan ti Paringaw Elementary School kan kasano iti panangited tayo ngay nga tadigay tulong kadakwadan inaldawan kadi nga adan iti supply kadakwada iti tulong apo kapitan. Bomboan naka-monitor mo dito iti LGU tayo arte ni Ma'am Arlie sunat ti head dito isunat ti mga matmaton aming nga tattao nga talagang hanga kurkurang iti supply mo ti LGU kun aglaplap usanan bomboan iti nagiti tulong iti gagayem tayo nga ada nagiti umay mga pa-IT pangaldaw pangrabiida so sapel ako matahandang maong bomboan tani apo justo ti mangsupapak kadakwada nagiti nga tulpulong. Wan, kasano nga ro din DJ ti pagtaangan da po kapitan, anya nga ta DJ na pagtutungtungan yun to, na pagtutungtungan nyo ditan, no adda nga ta iti ininot nga panakaipata derto ulit, dagiti pagtaangan dagitoy kan, dagitay napukaw ngay nga ta nga sanikwada wino nang runa, dagitay pirak kunata na po kapitan, kasano to nga ta iti panaka isobli kadakwada dagitoy? Wanarod bomboan so tata imbagamot ni Apo Mayor nga adamot ti financial assistance nga may paay nga gaputi LGU bomboan so sapel ako mata may sa mga pagrubuatan damot nga may patakder no mornong laeng bomboan nagiti ipapaida nagado nga itutud mga kas assistance at itutud Ma'am Mary Jane tapos adaman ti umay tatana bomboan nga mangtud man ti kas assistance so sapel ako mata isu ti pagrugyanan da nga patakder hang nga sa bali bomboan. Maraming salamat, Barangay Kapitan, iti Barangay Paringaw, ditani Bawang La Union, po JP Ping ay, iti oras nga interview mo iti Bombo Radio, po Kapitan. At agyaman ako na, bomboan ti umayo dito. So kahit kung kablaawan, amin nga nagititimulong iti Barangay Paringaw, agyam-yaman na, kada kayo amin na po. Silulukat kami lata 24/7 dito Paringaw Elementary School, at dati nakadeploy nga tanod tayo, no may kayo man dito ya po. Any kind of donations agyaman kami iti mapay tayo kasapulan tayo ti agtitinulong tatanga tiyempo tapos na ang eleksyon tulong-tulong na tayo bomboan. Thank you very much po aming dengdengag ti Bombo Radio ngem bag nga malum tayo amin. Okay, maraming salamat po Kapitan JP Ping ay, Bombo Raymond. One Bombo Cheryl, iti datoy iti karit iti biag talaga nga bayanihan iti uminiiral ti kada tunggal may sa ditoy bomboan.
Kan kayat ko pay nga iwaragawag nga kahit agyaman dagiti individual nga datoy, aglalo dagiti naawat da nga tulong. Tanagado nga talaga ti tumulong ditoy bomboan. Kan dagiti naayat pay nga mangipaay iti tulong para kadagiti naapektaran iti uram, mabalin dalat nga umay ditoy Paringaw Elementary School ditoy Bawang La Union. Daytaman ti damag Bombo manipod Raymond? ditoy barangay Paringaw, Ili Bawang La Raymond? Union. Yes, Bombo Cheryl. Di lang mabalin, Bombo Raymond, no, makakauman ka kuma, ti uray maysa nga residente tayo dita, no, maamuan tayo mati ti rik na dagitoy, Bombo Raymond. Buwan, Bombo Cheryl, ta manarimaan gamin nga nakapila na kadagiti biktima iti uram, Bombo Cheryl, ta ada iti mangi iti soft kitchen dito kan mangi papaay iti sumagmamano at tulong, Bombo Cheryl. So nga dito'y kaabay ko nakapila da dito'y Bombo Cheryl. Okay, Bombo Raymond. So ada dito yung iti maysa nga miyembro iti pamilya nga kabilang iti na uraman Bombo Cheryl. Naimbag nga malumo ma'am. So, ay malumumot, sir. Ma'am, kumusta kayo itatanga gundaway ma'am? Ang mga okay, sir, nga thank you dagyan. Timulong kanyami nga nang dagi masapsapol mi apo. Kapay kumaapo ta masukatan ni apo Diyos ti adupay kanyayo. Thank you. Ma'am, damag ko lang. Ayan nyo kadi idi oras nga dati uram iti sitio yung ma'am. Sa kami jay basketball court ta dati paliga ti barangay mi, sir. Dagiti miyembro ti pamilya ma'am, safe damat kadi? Mata ka inalak amin so da sir ta baag basketball court ginaudik nga anak ko. So data iti may sa ti miyembro ti pamilya ti nauraman dito yung Bombo Cheryl. Ada ka iti kayat mo nga damagan Bombo Cheryl? Juan Alakat, maraming salamat, Bombo Raymond. Anya ti madaydayaw anagan tayo, Mother? Belinda, madam. Wen, alakat na yung bang oras, Mother Linda. DJ ba pasamak, idi day tanga kanito idi. Kasano iti panakaidanon kada kayo nga maururaman iti balayo? Dati makita mi ma'am anti basketball court nga agtataray ti tao nga ada kano ti maururam jay anti ayan mi madam tapos di dinamag mi jay kano tundo so apurado mi nga inapinaandar ni bayaw ko jay tricycle ganan nakadaanon kami ma'am anti ayan mi sinerrak mi lang day jay ibalay mi. So kaya kaya nga maururam. Wen, kaya na nga saon nga rod idi day tanga kaniton, kabayatan nga maruram jay babalayo ditan, nagkakaaribuso kay nga timarayan. Awan apulos iti tattao nga rudan kadagiti babalay nga nauram idi ma'am. Awan ti tao ma'am tada kami or amin jay basketballan ma'am. Ti nakakita lang dagi agi inom jay ti compound ni Erigel ma'am. Okay, lakad na sayaat nga rod no kasta at least napukaw man dagita sanikwan no anya dagita napukaw kanyayo tinapatag sisa kasi kakaradkad kayo amin asa nga pamilya ma'am. Ma'am nagyaman kami launi kinaapo ma'am. Alakat pagyamanan mi mat iti oras yo nga inted iti dito mat Bombo Radio. Mother, alakat tagan anad kayo dita. Wen ma'am, thank you mat ma'am. Bombo Raymond. Juan Bombo Cheryl, data man ti damag manipod dito'y barangay Paringaw, ti Ili Bawang La Union, para ti Bombo Reports Afternoon Edition. Dito ni Bombo Raymond Datchor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, number 1 dito'y La Union. Basta radyo, Bombo! Tigay gagam kanabsat, inya iti sitwasyon, makikita tayo mo, tadada iti unag iti compound, inya iti Paringaw Elementary School. No sa dinukat 21 ababalay, 27 nga babalay. Kay batugan dayta iti per family at dada iti 21 nga family. Nya so per balay may nga pamilya. Iti adda dita ko natayo. So nagramaram di jay talaga nga nauram amin. Di jay nga rod nga compound ko natayo kan di ko na nga rod ni Apo Kapitan kat asidigiti baybay talaga nga pigsaan na ti puyo-puy ti angin kan dumakkel mat DJ apoy kaslangay puyutan namat dayta nga rod pa nag puyo-puy ti anginan so nga dimakdakkel so nga rod ti ko nakita tay numan pay adda dagitay dadakkel tes ko na ni Apo Kapitan kat adda ti may sa amang ngalak kay laklako na iti bilog hama nga angaw DJ nga igatad ko natayo karaman nauram ta mabalin handamot nga rod nga ekspektaran dayti tatta nga rod ana pasamak kat
tinasayat dita ko na tayo si kakaradkad amin dagitoy nagbalin a biktima iti nauram nga babbalay da ditanay Sitio Tundo, Barangay Paringaw, Bawang, La Union. Alakat kadagitay kaya namat iti mangitad iti tulong nya kadagiti adan iti na impuswan nga panagpuso dita kan kasamutan medyo naluklukay labasit iti bulsa tayo hanmat nga kapilitan no adda dagitay makita tayo kan mabalin laeng kidi nga mabalin tayo ang maitulong uray no sang kabasit laeng dayta nga agtaod iti kaunggan tayo ited tayo dayta nga tulong nanarunakat siguro may sa kadagiti kasapulan da bado nya may sa di jayan luplupot para to ubing kasamutan dagiti natataengan no dadagitay hantayon nga mabalin nga usaran dalaeng dita nga nakaidulin mabalin tayo nga ited kadakwadan tano aday iti mausar dagitoy no adama dagiti daddumapay amang ted iti nawadwad akas kadagitay vitamina para kadagiti ubing nga nakita tayo jay gat yung vitamina para kadagiti ubing kan kasamutan dagiti natataengan so supply iti taraon tulong tuloy continuous kunana ni Apo Kapitan Ping-ay kan dagiti daddumapay nga naayat nga tumultulong 24/7 nakalukat iti Paringaw Elementary School nga ayan dagiti tata biktima iti nauraman babbalay ditanay Sitio Tundo, Barangay Paringaw, Bawang, La Union.